Takulandirani pano pa Sam'mavita YouTube channel ndipo munkhani zathu za msiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yayikulu msiku la lero ikuchokera ku chipani chija cha Malawi Congress Party. Ndipo nkhani yathu kwambiri tilunjika ku committee ija imene imatchedwa kuti National Executive Committee, imene ma abbreviation amayitchula kuti NEC. Committee iyi ndi imodzi mwa committee amene amapezeka ku chipani amene amagwira ntchito yayikulu kwambiri yoyendesera chipani. Mwanjira ina awa titakunena kuti ndi mfungulo wa chipani kapena kuti makey amene chipani chimayang'ana kuti chipani kuti chiyende chimayang'ana committee imeneyi. Ndipo committee imeneyi imagwira ntchito monga izi: kuchita ziganizo za chipani kapena kuti decision making, amene amapereka ziganizo zimene ndi zoyendesera chipani, komanso kupereka direction ya momwe zinthu zingakhalire ku chipani, komanso kuonesesa kuti chipani chikuyenda monga mwa malamulo ndi ndondomeko zimene zinasanjidwa ku chipaniko. Ndipo ntchito ina imene NEC imagwira ndiyo kuonesesa kuti kuli utsogoleri komanso guidance ku chipaniko wabwino. Ndipo chinthu china chimene iwo amachita ndi nkhani yochita implement malamulo a chipani amomwe angayendesere chipani mu zinthu zosiyanasiyana, komanso kuyang'anira ndi kuonesesa kuti malamulo amene apangidwa ku chipani ndi komiti imene akusatidwa ndi membala aliyense wa chipanichi. Komanso ndi komiti imene imaonesesa kuti kuli dispute resolution, kapena kuti iyi ndi komiti imene imachita handle ma internal disputes kapena kuti mikangano imene imakhala mchipani, ndi amene amachita resolve nkhani imeneyi ndi amene wawa a National Executive Committee. Komanso amaonesesa kuti mu chipani anthu akutsatira malamulo ndi ma laws and regulations a chipani akusatiridwa bwino. Komanso ndi imodzi imene imagwira ntchito ija imene imachedwa kuti strategic plan. Iwowa amachita strategic planning ku nkhani yochita develop komanso kuchita review ma plans komanso ma goals amene chipani chili nawo. Mwanjira ina amakhala akuyang'ana za momwe iwo maplani awo adasanjira ndi kuti pano ali pati. Komanso iwo amaonesesa kuti chipani chakonzekeresedwa bwino ku nkhani ya zisankho poyolera muzochitika zambiri zokhuzana za ndale. Komanso ndi komiti imene imaonesesa za representation imene imayimirira chipani muzochitika zochuluka mu ma forums ochuluka ku nkhani ya zochitika za ndale. Komanso iyo ili ngati mbali imodzi ya choyankhulira cha chipani, ndi kuti voice ya chipani imadzera ku NEC. Mwanjira ina voice ya chipani ndi kuti ndi National Executive Committee. Komanso imeneyi imakayimirira ndi kulankhulira chipani mu ma international platforms ngati misonkhano imene ndiyo khuza zinthu za mayiko ena. Komanso imeneyi imaonesesa kuti pali ubale wabwino pakati pa mamembala a mchipani, komanso kuonesa kuti structure ya chipani ili bwino. So kuchokera ku komiti imeneyi ya National Executive Committee imene ili kuyikamba kuti NEC, yomwe ya kuchipani cha Malawi Congress Party yafotokoza kunena kuti iwowa padakali pano sakuchita force munthu aliyense kukhala ku chipaniko. Ndipo mawu ake wafotokoza kunena kuti akulola membala aliyense yemwe akuganiza zochita resign kuti ali ndi ufulu ochoka chipanichi, ndi kuti democracy simakakamiza munthu kuti akhale ku chipani. Izi zachitika kusatiranso resignation kapena kuti kuima pa ntchito ya mmodzi mwa mamembala a Malawi Congress Party amene anali Deputy Director of Strategic Plan, Chris Chaima Banda, amene ndi mmodzi wa akuluakulu amene anali mu National Executive Committee, Chris Chaima Banda. Ndipo munthu wina yemwe watuluka chipanichi ndi Aleken Menyani, amene amagwira ntchito ngati Second Deputy Director of Research, amene nawonso achita resign ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo amene ndi MCP's Deputy Secretary General Gerald Kazembe wasimikizira zaizi kuti Aleken Menyani atuluka chipanichi. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti Aleken Menyani atuluka chipanichi, ndipo iwo akulemekeza chiganizo chawo, ndipo chipani chawo padakali pano chili kuyenda mu nyengo imene ndi ya reflection. Kotero alibe zolankhula zambiri pa nkhani yokhuza kutuluka kwa anthu mu chipani. Ndipo mneneri wa chipanichi cha Malawi Congress Party amene ndi Jessica Bwira, iwo afotokoza kunena kuti anthu sangakakamizidwe kuti akhale mu chipanichi, koma iwo afotokoza kunena kuti malingana ndi kusinthana mphamvu kumene kwachitika malingana ndi masankho amene anachitika pa 16 September
sizingowabwezeretsa mbuyo kotero ayika maso awo patsogolo kuti chipanichi chikapitirebe kuyenda bwino. Koma pambali pa anthu amene akutuluka chipanichi, iwo alibe kukakamiza kwa aliyense kuti akhale mu chipanichi. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti onse amene akuganiza komanso amene akufuna kutuluka chipanichi ali ndi ufulu ndipo atha kumasuka, kamba kunena kuti democracy simakakamiza munthu kukhala ku chipani. Ndipo ngati iwo akuona kuti ndi kwabwino kuti achoke ndi kukajoyina chipani china, ndi zabwinobwino, ali ndi ufulu ochoka ku chipani chimenecho. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti akuchita kothekera kulikonse komanso apitiriza kuchita mothekera kulikonse kunena kuti mu chaka cha 2030 azakwanisenso kubwerera mboma. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti iwo sangakhale pano ndi kumakamba za anthu amene ali kutuluka ku chipani ichi, komano nkhani ndiona kuti iwo ali focus pakulimbikira kukonzanso chipani ndi cholinga choti iwo azakonzenso chipani ichi kuti chizakwanisenso kubwerera mboma. Koma pofunsidwa amenyani ndi atolankhani anakana zochita komenti pa nkhani iyi, ndipo padakali pano sadalankhulepo kalikonse za nkhani iyi. Koma malingana ndi kalata imene idalembedwa pa 25 September imene idakaperekedwa kwa Secretary General amene ndi Richard Chibwenda Banda, amenyani iwo afotokoza kuti atuluka chipanichi kamba kunena kuti chipanichi chilibe chiganizo bwino komanso chikusowekera dongosolo labwino loyendesera zinthu, malo makewo atuluka chipanichi. Ndipo iwo mukalatamu adawonjezera kunena kuti kuchokera mchaka cha 2009 akhala akugwira ntchito ndi chipanichi ku komiti imene ya NEC imene akhala akuyenda nayo kwa zaka tsopano zoposa 10 zimene ndi zaka zomwenso akhala ali ku opposition. So iwo akufotokoza kunena kuti kuyima kwawo ku chipaniku sivuto kwenikweni, ndipo izi zipereka mwayi kwa achinyamata amene angathenso kubweretsa mphamvu zina zatsopano ku chipaniku kuti ino chipanichi chikapitirire kuchita bwino. Koma polankhulirapo yemwe ndikatswiri pa nkhani ya Zandale amene ndi Mavuto Bamus, iwo afotokoza kunena kuti kutula pansi udindo kwa anthu amene anali ku chipani cha MCP ndi zooneseratu katangali wawo, kamba kunena kuti iwo aoneseratu kuti chipanichi amachikonda mu nthawi imene chinali mboma. Ndipo kusatira kuluza kwa masankho apa 16 September anthu onse amene adangopita ku chipaniku kukangodya nawo chifukwa chipanichi chili pa mpando wa utsogoleri wa dziko, mbano kuonekera kuti zolinga zawo sizinali kuyenda nacho chipanichi pa mavuto ndi pamtendere pomwe. Ndipo posiriza Mavuto Bamus adafotokoza kunena kuti zimene zikuchitikazi zikuoneseratu kunena kuti uku ndi ulendo wakutha kwa chipani cha Malawi Congress Party, ndi iwo aonjezera kunena kuti tiyang'anire komanso tikhale tikudikirira kunena kuti anthu amene ndi akuluakulu mu chipani cha MCP akhala akuidumpha ngalawa iyi. Andi izizi zikuoneseratu kuti anthu akuluakulu amene ali mu chipani cha Malawi Congress Party ndi anthu amene sokhutira ndi zimene iwo ali nazo, kotero nchifukwa chake utsogoleri wawo udali ofoka, chifukwa chonazo iwo amangoyang'ana za phindu limene angapeze ku chipani, samayembekezera komanso kulingalira zakuti chipani chimadutsa muzovuta zochuluka. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa video yomwe tinakukonzerani mtsiku la lero, ndipo mu nkhani yathu ya mtsiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tenso kupatsirani na ma videos amene tikhala kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Also wala kuchita comment in comment section kuti timve kumaganizano za momwe mwaionera video ndiponso yakuti inu mukutipo chani. Bye.